Shalom man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan, si tetap ikut bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Jadi seh kami enda paksana kita mempersiapken dirita lako banci kita ngorati Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Isehken kami bujur, Tuhan. Tambah tole pengangkan dingen penggejapen kami. Uga belinna lias atendu si nemani geluh kami. Seh maka paksana enda ipakeken kami waktu enda ersikap mempersiapken diri kami, lako banci ikut kami muat bagin i bas ngerenungken Kata Dibata. Pimpin kami salu kuasandu, Tuhan, gelah erpengangkan kami, ras lit gegeh kami lako banci makeken katandu e i tengah-tengah kegeluhen kami, wari lepas wari. Ngerana Kam, Tuhan, i bas Kristus kami erpengarapen dingen ngataken bujur ras ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Epesus pasal 1, ibenaken ayat 3 seh ku bas ayat 6. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Pemasu-masun Dibata arah Yesus Kristus. Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa, enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Enda me Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Janah guna banci enda siterusken lako banci sirenungken kata enda, tema si ibereken man banta emkapen erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa. Mejuah-juah man bandu kam kerina. Mbelin pengarapen kami i bas kam ikut ras kami i bas channel YouTube enda. Radu ras kita erlajar, saling mengingatkan, saling memperlengkapi dirita. Lako banci, tole banci kita ngerenungken alu mbages. Uga kin situhuna kekelengen Dibata si njadiken kita sebagai anak-anakNa. I bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda, sering sekali berbicara soal rasa bersyukur. Ngataken bujur man Tuhan i bas kerina paksa kegeluhenta. Enda jadi sada hal perayakenta ras harus diwujudken i tengah-tengah kinata kegeluhenta. Tapi kekelengen ni Tuhan, uga Paulus ngataken bujur man Tuhan. Enda sada hal si njemba kita kembali, uga kita ngergaken pemere-pemere Dibata i bas kegeluhenta. Adi Paulus i jenda tentuna dasarna ngataken bujur man Tuhan, enda me kari si jadi ulu gegehta tole ngergaken kai si ibereken Tuhan. Jadi sope denga si uri kari enda, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, ate kami ibagi kami Kata Dibata enda dua bagian besar si jadi kerangka pemikirenta i bas kita ngerenungken Kata Dibata enda. Sada lebe kari ibuat kami emkapen engkai maka Dibata milih kita jadi anak-anakNa. E maka si peduaken, kai si iarapken Dibata i bas kita nari tandana kita enggo ngaloken keleng ateNa e. Jadi dua bagian besar enda me ateta si bahas i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Sada hal lebe engkai maka Dibata milih kita jadi anak-anakNa. Sinen enda kai si ituriken Paulus, dia bersyukur kepada Tuhan erkiteken penggejapenna ras iturikenna man kalak Epesus bahwa mbelin kal pemere-pemere Dibata man banta. Erbage-bage pasu-pasu si iberekenNa man banta. Pemere Dibata enda la ngasup manusia mberekensa man banta. Jadi Paulus melihat hal yang demikian, sehingga ia mbabai kita, mbabai perpulungen e gelah banci dalam segala perkara kehidupan tidak ada alasan untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Sebab labo hanya sada bidang Tuhan memberkati kita, la hanya sada bagin pasu-pasu Dibata sialoken, tapi erbage-bage pemere pertendin si ibereken Dibata man banta selaku kita anak-anakNa. E maka pertama Paulus katakenna i bas ayat 3, karunia-karunia rohani, berkat-berkat rohani, pasu-pasu Tuhan e sialoken i bas Dibata nari. Makana harus kita tetap bersyukur, ngataken bujur man Dibata. E maka tole si idah i jenda, guna banci menjawab penungkunen si pertama ndai, engkai maka Dibata milih kita? Adi sioge enda i bas ayat 4, jelas kal ikatakenna i jenda, sada hal pemilihen Dibata man banta ope denga doni enda ijadiken Dibata. Enggo leben kita ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Proses pemilihan Tuhan untuk memilih kita. Leben kita enda bas rancangan Tuhan, sope denga kerina fasilitas doni ijadikenNa untuk bisa kita nikmati. Artina, posisita sebagai orang yang spesial di mata Tuhan. IposisikenNa kita sebagai orang pilihan, janah si memilih kita e Dibata. Berarti di mata Tuhan, i adep-adepen Dibata, kita sebagai orang yang sangat spesial dalam pemilihan Tuhan. Janah perlu sirenungkan i bas Ia milih kita enda sebelum segala sesuatunya Dia jadikan. Yang pertama, kita dipilih untuk berikutnya Dia menjadikan segala sesuatu yang ada di dunia ini. Luar biasa kal Tuhan e menempatkan kita. Kita dipilih bukan enda dari kehebatan kita. Kita dipilih bukan dari kemampuan kita menunjukkan sikap yang benar di hadapan Tuhan. Tapi anugerah-Nya itu loh yang memilih kita. Sangat spesial dan berharga kita di mata Tuhan. E perlu sigarisbawahi, gelahna sieteh kari ngergaken kita sebagai orang pilihan. Inisiatif Dibata sendiri si memilih kita. Enda tentuna lit kriteria dan tujuan pemilihan itu yang Tuhan harapkan dari kita. Jadi gelah siidah i jenda, Tuhan memilih kita bukan tanpa tujuan. Tapi Tuhan memilih kita dengan tujuan yang jelas. Kai tujunna e? Emkapen gelah kita badia, gelah kita la ersalah i lebe-lebena, enda kerina pemilihan dengan tujuan yang jelas arah keleng ate Dibata. Em tujun Dibata memilih kita. Jadi selain daripada tujuan yang jelas yang Dia berikan kepada kita atas pemilihenNa, kita ipilih Dibata guna nuduhken Dibata e erdaulat ras keleng ateNa si mbelin e icidahkenNa man doni enda termasuk man banta tinepa Dibata e. Jadi gelah jelas kari man banta. Pemilihen diri kita gelah Dibata erdaulat arah kegeluhenta, belinna keleng Dibata e teridah i bas kinata kegeluhenta. Ras pe Yesus Kristus e kai gunana Ia mate gunanta? Sebab kita ipilih arah Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal e, kita dijadikan sebagai anak-anak-Nya. Yesus Kristus e mate man gunanta, gelah kita layak ngaloken janji arah pasu-pasu si ibereken Dibata man banta ras i bas kegeluhenta. Kita layak, kenapa mesti ada kata-kata layak? Sebab enggo pe kita ipilih Dibata, megati kita nggeluh bagi kalak si la ipilih. Contohna si idah, Kitab Kejadin pasal 3. Ope denga ikataken doni enda ijadikan kita sudah dipilih, tapi ketika dunia ini sudah ada untuk ditempati oleh manusia, kejadin telu Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa. Kekelengen Dibata lako banci menempatkan kita kembali sebagai anak-anak-Nya. Dia hadir melalui Yesus Kristus. Gelah arah kehadiran Yesus Kristus enda, enda me sada dalan gelah banci kita tole jadi anak-anakNa. Kematin Kristus e gelah kita layak ngaloken pasu-pasu ataupun janji yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Rancangan Tuhan, cara Tuhan bekerja itu bagi kita untuk menjadikan kita anak-anak-Nya sangat luar biasa. Jadi enda me si ikataken Paulus patut kita syukuri, patut kita pelihara pemilihan Allah itu kepada kita. Jadi adi bage dari pihak Allah menjadikan kita sebagai orang pilihan, kai dage poin si peduaken tanggung jawabta? Kai si iarapken Dibata i bas kita nari tandana kita enggo ngaloken keleng ate Dibata si mbelin e? Tanggung jawabta emkap, ntah pe respon i bas kita emkapen. Paulus enggo mbereken sada contoh bersyukur dalam kehidupan. Kalau kita berbicara soal bersyukur, tandana ngergaken keleng ate Dibata e man banta. Kita sudah dijadikan sebagai anak Allah. Bersyukur bukan karena apa yang kita nikmati di dunia ini, seperti apa yang kita inginkan, maka kita bersyukur. Tapi i bas kerina perdalanen kegeluhenta, ritme kehidupan kita, baik suka dan duka, berkekurangan dan berkelebihan, gagal atau sukses, tidak bisa kita tidak mengucap syukur kepada Tuhan. Harus bersyukur. Erkiteken kita enda si ergaken kai si bahan Dibata man banta. Gagal pe aku, Tuhan, kecewa pe aku nggeluh, kehilangan pe aku nggeluh, Tuhan. Tapi aku orang pilihan Tuhan. Bersyukur kita, kita memiliki aset-aset yang banyak yang diberikan Tuhan atas hidup kita. Ergaken pemilihan Dibata e dengan bersyukur. Ergaken kekelengen si ibereken Dibata e alu mempraktekken kekelengenta. I bas kita menjaga relasi yang baik dengan manusia, apalagi encidahken relasi si mehuli ras Dibata. Ula sicurnaken gelar Dibata i bas kita berelasi antar manusia bage pe ras si nepa Dibata. Em bentuk-bentuk rasa bersyukur kita. Ras pe, tandana kalak si enggo ipilih i bas kegeluhenta, biak sabar, tekun, setia, ndalani kegeluhen enda. Yang namanya hidup tidak selamanya menjanjikan satu hal membuat kita tenang dan bahagia. Tapi kegeluhen i bas doni enda erbahanca kita bene, erbahanca kita kacau. Tapi kehidupan bersama Tuhan erbahanca kita tenang, erbahanca lit kedamen i bas kegeluhenta, erbahanca la kita mbiar, erbahanca meherga siakap kegeluhen si ibereken Dibata enda man banta. Pake kerina pemere-pemere Dibata e sebagai pujin persembahenta man Tuhan, arah kai si enggo ialoken kita i bas Ia nari. Marilah kita bijaksana ngaloken situasi kegeluhen si inanami kita i bas paksa enda. Orang pilihan bukan sembarangan. Anak-anak Tuhan adalah anak-anak pilihen Dibata man banta kerina. Mbelin kekelengen Dibata si ialoken kita. Jadi palas si banci enda ipakeken kita lako banci ndalani wari-warita. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan i bas kai si enggo ialoken kita i bas Ia nari. Pemilihan yang tidak bisa kita dapatkan di dunia ini selain daripada Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, lit dua si jadi penungkunen man banta. Si pertama, kai nge tanda si teridah bukti kita enggo jadi anak-anak Dibata? Bukti si teridah i bas kita adalah dari sikap hidupta, orat geluhta. Kita sebagai anak-anak Dibata, teridah orang yang mampu hidup dalam kasih. Kita enda erburak-burak ukurta dan mencari-cari perbuatan yang bisa kita tunjukkan dan praktekkan dalam perbuatan kasih. Peduli, empati, enda perlu kal sicidahken. Tandana kita enggo enda anak-anak Dibata, nggeluh sikeleng-kelengen, Sisampat-sampaten, ras pe teridah i bas kita hidup sebagai orang yang mampu bersyukur dalam segala hal. Si peduaken, kai si banci siban tole guna ncidahken keleng ate Tuhan man si deban? Si banci tole sibahan emkapen. Paulus membimbing, mengingatkan kita. Gelah arah kai si icidahken arah perikopta enda, erbahanca kita mengerti dan mengingat kembali perbuatan-perbuatan Tuhan atas kehidupan kita. Kita pe si banci siban tole guna banci arah tinepa si deban Dibata e ncidahken keleng atena. Paling tidak arah dirinta, kita enggo nggejapken dan hidup dalam kasih Kristus. Bawalah orang lain agar mereka mengerti dan tahu hidup dalam kasih Kristus yang menyertai kehidupan mereka. Uga carana enda? Cidahken ka tole arah perbahanenta bahwa kita memiliki kasih Kristus sebagai modal untuk mengasihi orang lain. Menggiring, mengingatkan, membawa mereka hidup dalam anugerah Tuhan. Arah pengkebet kegeluhenta. Enda me sitik si banci ituriken kami arah kata enda. Mari kita nggeluh i bas keleng ate Dibata, si njadiken kita jadi anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata si nggejapken ras ndalanken kekelengen. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, pasu-pasu kataNdu enda, gelah banci erguna, lako banci jadi sada perenungen si mbages, lako banci ipakeken kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton dingen pengarapen kami.